الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yüce Allah bir müminin abid olmasını ve yüce ahlaka sahip olması konusunda kendisinin dikkatini çekmiştir. Çünkü bunlar olmadan iman iddiasında bulunan birisi mümin olarak isimlendirilemez. Burada müminin alameti vardır. O da şu ki ibadet eden olmalı. Aynı yerde bu dahi gereklidir ki kötü işlerden yüz çevirsin, yüz çeviren olsun. Bir insan hem mümin olsun, sonra da kötü ahlak vasıflarına sahip olsun, bu mümkün değil. Genellikle kötü ahlak vasıflarına sahip olan insan ancak kibirli olunca olur. Kibir sahibi olunca. Onun için Rahman Allah-u Teala'nın kulları hakkında Yüce Allah der ki onlar yamşun alalardı haunen, onlar yeryüzünde acizane bir şekilde yürürler. Ve bir insanda acizlik varsa o yalnız fesatlardan ve kavgalardan uzak kalmıyor. Aksine diğer yüce ahlak vasıflarına dahi sahip olur. Ve yüce ahlak vasıflarıyla birlikte yüce Allahu Teala'nın rızası dahi gözünün önünde olursa ve onun rızasını elde etmek için yüce ahlak vasıflarıyla birlikte yüce Allahu Teala'nın ibadetinin hakkını dahi vermeye çalışıyorsa o zaman bu durum gerçek bir müminin durumu olur. Sanki gerçek bir mümin abid, ibadet eden ve aciz olur. Evet, bu da doğrudur. Ki her insanın yetenekleri değişiktir. Bedensel durumu değişiktir. Bazı arızi gelip geçici durum öyle olur ki arada mani olurlar. Onun için insanlar daima kendi ahlak vasıflarını aynı durumda tutamazlar. Onun aynı şekilde manevi ilerlemeleri için dahi ibadet ve namazı en yüksek seviyede tutamaz ki bir müminden onlar bekleniyor. Onun için Yüce Rabbimiz müminlere duruma göre kolaylık dahi vermiştir. Yüce Allah insana fazla yük taşıtmaz. Yahut insanın durumu ve yeteneğinden daha fazla yük taşıtmaz kendisine. Onun için bazı işler öyledir ki insan onları yapamaz demek. Yapması mümkün değil. Yapamaz zaten. Yapılamaz bunlar. En azından bu İslam dini konusunda böyle söylemek doğru değil. Yanlıştır. Namazlar hakkında Yüce Allah mümine der ki size farzdırlar bunlar. Bunları eda edin. Onunla birlikte birçok kolaylıklar dahi vermiştir. Mesela belli bir sebepten dolayı birisi ayakta namaz kılamazsa ona denildi ki oturarak namaz kıl.
Her kim oturarak namaz kılamıyorsa bazı hastalıklardan dolayı, zaafından dolayı, çünkü bazı kimseler için oturmak dahi zor olur. Ona denildi ki sen yatarak namaz kıl. Sonra yatakta da şart değil, belli bir şekilde yatacaksın. Nasıl yatıyorsa aynı şekilde namaz kılabilir. Hastadır, zayıftır, yatarak namaz kılabilir. Yolculukta yahut başka bir mecburiyet varsa cem edin denildi namazları. Demek ki bir insan kendi mecburiyetinden dolayı, zorluğundan dolayı diyemez ki namaz kılmak mümkün değil kendisi için. Aksine bu gibi insanlar, bu gibi işler yapanlar ki zahirde onlar elbiseleri kötü olur, onlara dahi aynı emir vardır. Eğer temiz elbise yoksa, nasıl senin elbisen varsa onlarda namaz kıl, ama mutlaka namaz kılman lazım. Aynı şekilde eğer su yoksa abdest yerine teyemmüm et. Kısacası hiçbir akıllı birisinin bir bahanesi kabul edilemez. Efendim namaz kılmak benim için zordur, mümkün değil. O sağlık içindeyken mutlaka namaz kılması lazım. Namaz konusunda böyle demek ki bazı durumlarda benim için mümkün değil. Bu yanlıştır, tamamen yanlıştır. Birçok insana sorun, birçok bahane uydururlar. Böyle insanlar bu gibi bahanelerle imandan uzak gidiyorlar. Onun için aramızdan her birimizin dikkat etmemiz lazım bu yöne. İrlanda'da ben caminin açılışı konusunda hutbe verdiğim zaman ve ibadetlere dikkat çektiğim zaman Amerika'dan bir murabbi bana yazdı. Ve diğer bazı yerlerden dahi mektuplar geldi. Hutbeden sonra camilerde insanlar fazla geliyorlar artık. Bundan açılıyor ki camide namaza gelmemek bir mecburiyetinden dolayı yahut mümkün olmayışından dolayı değildi, tembellik idi. Dikkat çekildi ve onun etkisi kaldı. Ama bu etkiyi zinde tutmak lazım. O da bir müminin özelliğidir. Dikkati çekilirse ona göre amel eder. Hudamul Ahmediye ve Lecne İmaillah özellikle çaba sarf etmelidirler. Gençlerde gençlere namazı alıştırsınlar. Bu yaşta ibadetin hakkı verilebilir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam, vaat edilen Mesih Aleyhisselam bize özellikle buna dikkatimizi çekmiştir. Gençlik ve sağlığın ibadeti hakkını vererek eda edilebilir. Yaşlılıkta birçok hastalıktan dolayı onun hakkını eda edemez. İbadetin hakkını. Kısacası insanın düşünmesi lazım. Yüce Allah'ın farzları, beyan ettiği farzları, koyduğu farzları insan kendi tabiatine cebir ederek dahi eda edebilirse mutlaka eda etmesi lazım. Ama kolaylıklara yamın yapmazsa bu tamamen doğru değil. Allah-u Teala sağlık verdiyse sağlığın teşekkürü dahi Yüce Allah-u Teala'ya vermek gereklidir, bildirmek. Ve bu hak ibadetle eda edilir. Sağlık durumunun teşekkürü olarak, şükranı olarak bu ibadetler yapmak lazım. Namazı eda etmek lazım. Buna dikkat etmeye çok çaba sarf etmemiz lazım. Ki bu olmadan bizim imanımız kamil olamaz. Şimdi ben ikinci şeye geliyorum. Güzel ahlak vasıfları. Güzel ahlak vasıfları
larına sahip olanların büyük bir vasfı doğruluktur ve doğruluktan yana olmaktır. Bir müminin एक मोमिन की özelliği şudur: खसूसियत है o daima doğruluktan yana olur ve yalana asla yaklaşmaz. और ये उसी सूरत में मुमकिन है Bu da eğer insan yalanda nefret olursa ancak o zaman bu mümkün olur. Fakat genellikle biz dünyada neyi görüyoruz? Değişik zamanlarda insanlar yalana güvenirler. Bazı kimseler derler ki benim iradem yoktu fakat hatalı olarak ağzımdan yalan çıktı. Ezul için burada, iltica için buraya gelirler ve derler ki ben yalan olarak, hata olarak bu böyle söyleyiverdim ama iradetim yoktu. Fakat eğer adet olmasa o zaman yalan insan asla söyleyemez. Kısacası Allah-u Teala affedendir. Böyle insanları affeder कर देता है ki kendi hatasını eğer biliyorlarsa, farkında iseler, onları Allah-u Teala hissederlerse hata yaptıklarını Allah-u Teala onları affeder. Fakat bu durumda kendi amelleri üzerinde nedamet göstermeleri lazım. Yani utanmaları lazım. झूठ बोले इस पर Ve eğer insan utanmazsa ve onun yalanından başka birisi zarar gördüyse onu izale etmeye çalışmazsa, aksine बल्कि उल्टा inadına पर आकर yalanı doğru çıkarmaya çalışırsa yahut derse ki bu yalan olmadan के बगैर ben mümkün değildi, ben duramazdım. Böyle bir insanın imanı yoktur. Güzel ahlak vasıflarına sahip dahi isim olarak isimlendirilemez. Kesinlikle bu gibi insanın bilmesi lazım. O doğru yol üzerinde değildir. Sonra güzel ahlak vasıfları hakkında Allah-u Teala der ki ताला फरमाता है وَقُولُ لِلنَّاسِ husna. İnsanlarla kolaylıkla ve güzellikle onlarla konuşun. Şimdi genellikle insan पर तो इंसान diğerlere kaba davranmaz. बावजूद इसके Halbuki bazı tabiatlerde kabalık olur. होता है लेकिन Fakat वो हर वक्त her zaman onu göstermediler. Allah-u Teala der ki ताला फरमाता है insanlarla उनसे नरम kolay davranın. उनसे बात करो Bu gibi insanlara der. कहता है Bu kabalık tabiatını yumuşatın. Ve hiçbir zaman हमारे से öyle bir söz söylememelisiniz ki öteki için eziyet verici olsun. Küçük şeyden dolayı ऐसी बात पर kendi gazabına yönelme, öfkelenme. बाद इंसान Fakat bazı insanlar kendi tabiatından dolayı söylediğim gibi bazı tabiatlar birdenbire parlarlar. Böyle insanlar eğer sert söz söyledikten sonra kendi utanırlarsa ve और जो जज्बाती या किसी भी başkasına verdikleri eziyet üzerinde vaziyeti izale etmeye çalışırlarsa, tövbe istiğfar eylerlerse Yüce Allah तो अल्लाह ताला der ki ben tövbe kapısını daima açık tuttum. खुला रखा हुआ है Açık tutuyorum. Ve onların tövbesi kabul dahi edilir. Fakat Allah-u Teala'nın bu buyruğuna dikkat etmeyenler, देने वाले yersiz, या तशद्दुद haşarı olanlar ve şiddetli davrananlar और ve hiçbir nedamet निदामत göstermeyenler, utanmayanlar तो वो लोग हैं जो öyle insanlardır ki onlar yalnız yüce ahlak vasıflarından uzak olmakla kalmayıp aksine Allah-u Teala'nın buyruklarını yok sayarak günahkar dahi oluyorlar bunlar. Böyle insanların ibadetleri dahi işlerine yaramaz. Kısacası Yüce Allah
böyle insanlara mağfiret ümidini verir. Ki belli bir coşku yahut öfkeden dolayı bir iş yapsınlar. फेल कर दें Ancak daha sonra uyandıktan sonra nedamet gösterirler. Utanırlar yaptıklarına ve onu izale etmeye çalışırlar. Ancak her kim nadim olmazsa, o belki uyandıktan sonra dahi hiçbir निजामत üzüntü göstermezse, o Allah katında के सामने asla bir özür ileri süremez. Onun için बस हमें kendimizi muhasebe etmemiz lazım. Birçok muamele benim önüme gelir. सामने आते हैं Karı kocanın kavgalarının, झगड़ों के alışverişin, muamelelerin. मामलात हैं Bazı öyle insanlar öfkeli olurlar ki hiç bakmazlar ki ne diyorlar ve ne yapıyorlar. क्या कर रहे हैं Kadınlara hissi olarak eziyet verirler, onları döverler hatta. Aynı şekilde diğer muameleler vardır. Kendileri arasında tavırları iyi değil, iyi olmaz. Sonra düşünmezler ki, şunu anlamaya çalışmazlar. İslah komitesi çaba sarf ederse yahut kaza çaba sarf ederse, bunlar kendi sözlerine üzerinde bağlı kalırlar ve birisi ताज़ीर हो जाए ceza verilirse birisine, तो फिर o zaman uyanırlar. होश उनको आती है O zaman af için yazarlar. Ve ondan sonra onu yaptıkları hatayı, aşırılıkları gidermeye dahi çalışırlar. İzale etmeye dahi çalışırlar. Evet, doğrudur. Bu gibi insanlar लोग cezadan sonra सज़ा के बाद af alarak माफी लेकर kendi sonucunu kurtarıyorlar. Ancak लेकिन ceza izi kalır üzerlerinde. तो अगर अपनी Onun için eğer bencilliğe girmeseydiler, önceden dahi anlaşmalı olarak muamele halledilebilirdi. बस Bu gibi insanların kendi imanlarını korumaları gerekir. Öyleleri dahi vardır ऐसे हैं ki hiçbir durumda anlamazlar ve uzağa giderler. Dünyanın faydaları ve onun kolaylıkları birkaç günlüktür. रोज़ा है Kendi sonucunuzu düşünmemiz lazım. फिक्र करनी चाहिए Yüce Allah'ın lütuflarını biz nasıl elde edebiliriz? बन सकते हैं Ben cemaate genellikle dikkatini çekiyorum. कहता हूँ Güzel ahlak vasıflarını yükseltmemiz lazım. Ve küçük küçük şeylerden dolayı kendi गाँव के जाल में bencilliğe yakalanmamalıyız. Cemaatin her üyesinin çaba sarf etmesi lazım. करनी चाहिए O कि वो अखलाक güzel ahlak vasıflarına ve insanlığın en yüce seviyesinde olsun. बाज़ औक़ात Bazen biz gösteriyoruz hislerimizi. İnsan öfkelenir. जाता है İnsanın tabiatı böyledir. ये है Ancak लेकिन bir müminin एक मोमिन को Yüce Allah अल्लाह ताला ने emir vermiştir. हुक्म भी दिए हुए हैं हमें चाहिए Kendi काबू में रखें hislerimizi kontrol etmemiz lazım ve Allah-u Teala'nın izin verdiği yerlerde onları göstermemiz lazım. Ben karı kocadan bahsettim örnek olarak. Bakın, तो देखें nikah hutbesinde okunan ayetlerde ये आयत में nasıl Yüce Rabbimiz अल्लाह ताला ने takvayı göz önünde bulundurarak değişik buyruklarda bulunmuştur. Karı koca her ikisinin onlara göre amel etmesi lazım. Ancak insanların çoğu bunları gözlerinin önünde bulundurmazlar. Dediler ki az nikahlandık, evlendik yeter. Onun için her kim kendi inat ederlerse sözlerine ve iftihar ederlerse, सामने रखना तो sözlerini önü जब मसाइल उठते koymak başka, kendi sözlerine inat ederler हैं और ये फख्र होता गाँव इस तरह ve iftihar ederler. कायम रहे Ben efendim sözüme bağlı kaldım, filanı ben küçük düşürdüm. दिखा दिया Kendi hislerini बात को सही से सही derler ve kendi hislerini doğru derler ve diğer insanların hislerini aldırış etmezler. Ve derler ki और यही कहते हैं bizim yaptıklarımız doğrudur. सही है
Çünkü क्योंकि उनके ख्याल में onların düşüncelerine göre ilaç buydu. जो Yaptık, सोचा और जो उन्होंने किया, yaptılar. इसके Bu olmadan başka bir yol yoktu o ellerinde. नहीं था. Eğer böyle insanların sözü dinlenirse anlamı şudur ki इसका मतलब ये है कि वो मजहब kabul ettikleri din yanlıştır, yalandır. Din bize bir şey der ve onlar başka bir şey söylüyorlar. Evet diyebilirler şüphesiz elbette ki bu मजहब de, का हुक्म ऐसा है, dinin emri öyledir ki biz ona göre amel edemiyoruz. Ancak लेकिन ये कहना bu buyruğa karşı davranmadan जो कुछ हमने किया है biz idare edemezdik demek dini yalanlamak demektir. Yüce Allah der ki तारा तो कहता है öfkenize sahip olun. Güzel ahlak vasıflarını gösterin. अपने Kendi hatalarına inat etmeyin. Kulların hakkını verin. खुदा करने की कोशिश करो. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam hatta şuraya kadar söylemiştir. Her kim kulun hakkını vermezse, उन अखलाक o ahlak vasıflarına göre örneğini ileri sürmezse, Allah-u Teala'nın buyurduğu ahlak vasıflarına göre ki bunları benimsemek bir mümin için gerekli olur. Eğer öyle onu yapmasa o zaman bu gibi insan Allah-u Teala'nın hakkını dahi veremez. Onların namazları ve ibadetleri dahi और इबादतें भी, yalnız gösteriş içindir. Çünkü onlar क्योंकि उन्होंने इन बातों ने उनके अंदर çünkü bu ibadetler onlarda bir müminin özelliği olan bir değişiklik yaratmamıştır onlarda. Onlarda bir वो आजिज़ी नहीं, acizlik जो उन्हें खुदा ortaya çıkmadı ki onları Allah-u Teala'ya yaklaştırsın. Eğer öfke anında insan इंसान अपनी kendi videosunu yaptırırsa, bugün her yerde yapılır bugünlerde, akıllı bir insan अक्लमंद इंसान hoşa gelince mutlaka utanacak. Durumu neydi o zaman öfke içindeyken? Hazreti vaat edilen Mesih Aleyhisselam bize bu konuda nasihatlerde bulunmuştur. Ben onların bir kısmını okuyacağım önünüze. Ki bir insanın öfkesine yakalananların durumu nasıl olur? Onların beyinleri akıl ve hikmetten boşalırlar. खाली हो जाते हैं. Bazen बाज़ दफ़ा delilikliğe kadar dahi nöbet gider. Delilik dahi söz konusu olur. Bu konuda Mesih Maud Aleyhisselam में फरमाते हुए ki öfke जोश और गुस्सा जो है eğer çoğalırsa बढ़ जाए insanın aklı yok olur. होती है. Onun için sabıra इसलिए dikkatimizi çekti. दिलाई Çünkü bununla, sabırla akıl अकल ve düşünce kuvveti çoğalmaktadır. इजाफा होता Bunu beyan ederken Mesih Maud Aleyhisselam der ki unutmayınız, akıl ve coşkuda büyük bir inat vardır. Coşkuya kapıldığı zaman insanın aklı yerinde kalamaz. Ancak her kim sabır ederse है. सब्र करता है, ve havsala gösterirse ona bir nur verilir. नूर दिया जाता Onun aklı, kuvvetleri yeni bir nur bulur onunla. Parlar ve nurdan nur doğar. है, पैदा होता है. Öfke ve coşku anında जोश की हालत में insanın उनके दिल kalbi ve dimağı karanlık olur ve karanlıktan karanlık doğar. फिर Sonra küçük küçük sebeplerden dolayı öfkelenenler आने वालों konusunda der ki के बारे में फरमाते onların kalbi hikmetten boş olur. Dedi ki unutmayınız, याद रखो her kim öfkelenirse ve gadaba yakalanırsa onun dilinden marifet ve hikmet sözleri asla çıkamaz. हरगिज़ नहीं निकल सकता. Onun kalbi hikmet sözlerinden mahrum bırakılır. जो अपने मुकाम Kendisine karşı olan karşısındaki insan karşı hemen öfkelenirse ve kötü söz söylerse bu gibi insanların dudakları hikmetli sözler söyleyemez. O çeşmeden mahrum olur. Öfke ve hikmet her ikisi bir yerde bulunamaz. Her kim öfkeye yakalanırsa onun aklı kaba olur. फहम कुंद होता है. उसको कुछ Hiçbir sahada üstünlük kendisine bahşedilemez. Öfke yarı deliliktir. Bu fazla çoğalırsa tam delilik olabilir.
Sonra der ki फिर आप फरमाते हैं iki kuvvet insana कि इंसान को मुंजर insanı delileştirir. यानी जुनून की तरफ ले जाने वाली बनाती हैं। Birisi kötü zanda bulunmak ve birisi öfke, गजब gadab. जब अफराद तक Aşırı olurlarsa, ज्यादा her insan düşünürse, öfkeli kalırsa ve diğer insanlar hakkında kötü düşünürse, o zaman bir delilik durumu söz konusu olur. Onun için lazımdır ki insan इंसान kötü zandan ve öfkeden uzak dursun. एक मोमिन Bir mümini methederken Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki, müminin nasıl olması lazım? Hiçbir durumda akıllı elinden bırakmaması lazım. Yoksa daha önce zikredildiği gibi insan deli olur. Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki, erkeğin görevidir kendi kuvvetlerini tam yerinde ve helal yerde kullansın. Mesela bir gadab kuvveti dahi vardır. Eğer aşırılıktan daha fazla olursa deliliğin kapısıdır. Delilikte ve bunda çok az fark vardır. Eğer insan öfkeye kapılırsa ondan hikmet pınarı geri alınır. Eğer muhalif olursa मुखालिफ हो ondan dahi öfkeli bir şekilde konuşmasın. Sonra müminin alametini beyan ederek der ki, bir mümin nasıl मोमिन öfkeye उससे पर जब्त होना चाहिए या öfkeyi zapt ederse hekim olur. Hikmet sahibi olur. Vel kaziminel gayza vel afina anin nas buyurdu Allah-u Teala. Yani mümin onlardır ki onlar öfkelerini yenerler ve insanlarla affı ve musamaha ile muamele ederler. Eğer İncil'de af talimatı varsa, फरमाया अगरचे İncil'de dahi vardır, ancak o Yahudilere karşı kadar sınırlıdır. Diğerlere Hz. İsa Aleyhisselam'ın bir kolaylığını göstermedi ve dedi ki, फरमा दिया कि मुझे ben İsrailoğullarının çocuklarından başkasına ben aldırış etmem. İster ölsünler ister helak olsunlar. Necat bulsunlar, benim alakam yok. Yani Hz. Mesih'in affı ve musaması yani İsrailoğullarına kadar sınırlıydı. Fakat Mesih Aleyhisselam इस्लाम Mesih Muhammedi olarak geldi. Kendi affı dairesi और दरगुजर bütün dünyaya kadar yayılmıştır. Onun için bizim dahi इसलिए हमें भी kendi affımızı daha da genişletmemiz lazım. İşte üstün vasıflar bunlardır ki bunlara ulaşmaya çalışmamız lazım. Ve Allah-u Teala'nın nurundan eğer feyz bulmak istiyorsak o zaman sabır, havsala और göstermemiz lazım. पैदा करने की जरूरत है। Eğer istiyorsak चाहते हैं ki bizim dilimizden marifet sözleri çıksın ve hikmet sözleri çıksın. İnsanlar bize dikkat etsinler. Biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu daha da ilerletelim. Eğer bunu istiyorsak o zaman अपने घरेलू evdeki muameleleri ve günlük muameleleri सख्ती और गजब की हालत में içinde öfkeden uzak durmamız lazım. Eğer istiyorsak अगर हम चाहते हैं ki zihinsel yeteneklerimizi और इस्तेदादों को asla yok etmeyelim. Eğer biz bunu istiyorsak o zaman kötü zanda bulunmak ve gazaptan bulunmaktan uzak durmamız lazım. Eğer istiyorsak ki हम चाहते हैं gerçek mümin olalım, कि मोमिन बने o zaman kendi yeteneklerimizi tam yerinde और मुहल और बरमौका ve münasip yerde eda etmemiz lazım. फिर गुस्सा Eğer öfke olursa dahi insan mecnun olmamalı. Aksine yalnız islaha kadar olmalı. हद तक होनी चाहिए। Öfke गुस्से और anında ve बात का इजहार इंसान को öfke insanı delileştirir. Burada itidal lazım. Bir orta bir yol bulmak lazım. Eğer öfke varsa söylediğim gibi ıslah için gereklidir. भी जरूरी है। Kendi bencillikler için, büyüklük taslamak için değil. Dedi ki her kim aşırı derecede öfkelenirse kendi imanını dahi zayi eder. Dedi ki İslam'ın güzelliği budur. खूबसूरती यही है Güzel ahlak vasıflarına dikkat ederek गैर जरूरी गुस्से insan öfkesine hakim olsun ve तलकीन कर bu güzel ahlak vasfı
her biri tarafından benimsenmeli. Herkes ona muhtaçtır. Çünkü bu olmadan gerçek mümin olmak mümkün değil. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam mütevatir söylemiştir. Değişik yazılarında, söyleyişlerinde söylemiştir. Hislerinize hakim olun. Fakat bizim içimizde zaaf vardır. Biz ona göre amel edemiyoruz. Nasıl ki lazımdır. Hem genel insanlar hem de cemaat görevlileri size telkin edenler vardır. Fakat kendileri unuturlar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam demiştir ki doğru olarak yalancılar gibi kendinizi küçük gösterin. Fakat şu dahi görülmüştür. Bazı kimseler yalancı olarak doğruluk taslarlar ve zalim oldukları halde kendilerini mazlum olarak ispat etmeye çalışırlar. Bu gibi insanlar hakkında nasıl biz düşünelim ki onların zerre kadar imanları dahi vardır. Çünkü iman ister ki inat edeceğine insan akıllanınca kendi zulmünü izale etsin. Eğer bir insana hissi olarak eziyet verdiyse onun tedavisini yapsın. En azından kendi zatında nedamet ve utangaçlık yaratsın. Utansın ben ne yaptım diye. Muhasebe etmemiz lazım. Aramızdan kaç kişi vardır böyle düşünceye sahip olan ya böyle düşünenler. Eğer zulüm gelip geçici coşkudan dolayı ederse, coşku gidince bir mümin onu izale etmeli. Eğer bu izale etmiyorsa ve utanmıyorsa, hatta bütün durum geçerse ve yine etkilenmezse, o zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi gerçek imanı yoktur böyle kimsenin. Gösteriş içindir bu iman. Bir su kabarcığı gibidir. Üzerinde kabarcık vardır ve içinde yalnız su vardır. Eğer bir tür su olsaydı o zaman su durumunda olurdu. Hava olmazdı, rüzgar olmazdı içinde. Onun için söylediğim gibi muhasebe etmemiz lazım. Bakalım, görelim. Eğer birisi aşırı gittiyse bize karşı biz ne kadar tahammül gösterdik ve öfkelenerek cevap vermedik ona. Yahut eğer görevliler ise kaç defa bu durumlar söz konusu oldu ki başkası aşırılık yaptı ve onlar insaf şartını yerine getirerek karar verdiler ve aldırış etmediler aşırı gittiğine. Sabır bu değil ki güçlüye karşı cevap verilmesin. Ben çok sabır ettim demek bu doğru değil. Aslında sabır budur ki ceza vermek gücü olduğu halde ceza vermesin. Bu da açık olsun ki görevliler insaf ve şeriatın şartlarını yerine getirerek eğer başkasına ceza vermeye yazarsa ve ceza verirlerse birisine bu zümreye girmez. Çünkü burada eğer birisinin hatası varsa kendisine ceza veriliyorsa böyle affı günah olur bu gibi yerlerde. Eğer birisi kendi muamelelerinde aşırı giderse, zulüm ediyorsa hakim ya kadı ceza verir. Nasıl çocuklara anne baba yahut hocalar ceza veriyorlarsa, bir öfke anında birisi ceza görüyorsa şu sebepten dolayı ki şeriatın emrini yok etti ya diğer insanların haklarını vermedi. Bu şu için gaye için bu gereklidir böyle izah etmek ki bazı insanlar hem aşırı giderler, şeriat şartlarına bağlı kalmazlar, diğer insanların hakkını dahi gasp ederler, haklarını, ve sonra
cemaat nizamı kendilerine ceza verince, benim sözlerimi deyince daha önce de söylemiş bulunuyorum. Bana yazmaya başlarlar ve şimdi de yazacaklar. Siz affı ve konusunda hutbe verdiniz. Bize karşı bu muamele yapıldı. Bize de bu muamele yapılsın. Daha önce de ben birkaç defa söylemiş bulunuyorum. Benim kişisel olarak kimseye karşı benim düşmanlığım yoktur. Bazı kimseler bana söverek dahi mektup yaparlar, küfür ederek. Onlar hakkında dahi ben öfkelenmiyorum. Asla. Asla öfke ağzımdan çıkmadı. Bu gibi uyduruk isimler yazarlar. İsimlerini yazarlarsa ben yine onlara inandırıyorum ki asla onlara ceza vermeyeceğim. Bana ne kadar küfür ederlerse etsinler. Evet, ben onlara acıyorum. Ve daha fazla istiğfar zamanı buluyorum. Benim için faydalıdır. Ceza, diğer insanların hakkını gasp eden ya şeriyete karşı davranmaktan dolayı verilir. Ve insan üzülerek ceza verir. Mutlu olarak değil. Ben Nezaret umurama yahut amirler bana etmek için yazıyorlarsa, hata yaptığı hatanın müdahi artık onu düzeltti ve affedin diye bana yazıyorlarsa, o gün ben en fazla mutlu oluyorum. Nerede benim farzlarım, benim ellerim bağlıysa orada ben mecburum. Evet. Şunu dahi açık olarak söyleyeceğim. Her iki taraf kendi muamelelerini kaza ve yöneticiler bir karar verir onlar hakkında ve birisine sorumluluk taşıtılır. Hakkını ver denilir. Ya sorumluluk taşıtılır. Mal muamelesi ise şu kadar para ver denilir. Ya diğer sorumluluk taşıtılır kendisine. O zaman para alan taraf, hakkını alacak olan taraf, öteki mal durumunu eğer darlık içindeyse ondan dolayı en fazla kolaylık vermesi lazım. Orada inat etmemesi lazım. Allah-u Teala ve onun Resulünün emri dahi budur. Sebepsiz olarak bir bencilliğe girerek zulüm etmemeliyiz. Kısacası daima Yüce Allah'ın bu konuda şükranlarımızı bildirmemiz lazım ve düşünmemiz lazım ki öyle bir insana tabiiz ki adı Mesih kondu. Bunu düşünmek lazım. Mesih Maud Aleyhisselam'a Mesih denildi. Vaaz edilir Mesih'e. Niye? Hangi vasıf vardı ki Hz. İsa'yı diğer peygamberlerden üstün tutuyor? Şüphe yoktur ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün özellikler vardı Resulullah'ın zatında. Bütün peygamberlerden daha fazlaydı. Onun miracına ulaşmıştı. Çünkü Resulullah tam kamil bir peygamber ve kamil insan ve şeriatı dahi tam ve mükemmel şeriatıdır. Fakat kendisi dışında diğer peygamberler arasında biz gördüğümüz zaman mutlaka şu yahut bu her peygamberde öyle vardır ki onu diğer peygamberlerden ayırır. Mesih'in imtiyazlı vasıf, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dahi Mesih ile benzemesinin bir sebebi vardır. Hz. Müslim Maud bunu güzel bir şekilde beyan etmiştir. Çekicidir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın özelliği Hz. Mesih Aleyhisselam'ın güzelliği kolaylıktır. Yumuşak talimattır. Kitab-ı Mukaddes Bible der ki şeriate karşı durmak. Birisi sağ yanağına tokat atarsa solu dahi onun önüne çevir. Eğer sana ceza vererek birisi senin gömleğini almak isterse pijamanı dahi ver ona.
ve her kim जो कोई तुझे एक zulüm ederek bir kilometre götürürse onunla 2 kilometre kadar git. Şüphesiz bütün peygamberler kolaylık talimatını ileri sürdüler. Fakat Hz. Mesih Aleyhisselam kendi zamanının durumunu görerek को देखते हुए buna çok fazla baskı yapmıştır. Üzerinde durmuştur. Bu özel talimatlar Hz. Mesih'in getirdiği ve Allah-u Teala Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini Mesih koyduğu zaman, kendisine benzettiği zaman Mesih ile, onun bir sebebi de şudur ki kendisine dahi özellikle kolaylık talimatını ileri sürmesi emredildi. Mesih isminin koymasının başka bir sebebi şudur ki Hristiyanların hidayeti için geldi. Bu bakımdan Mesih olarak isimlendirildi. वो आप दूसरे Diğer dinlerine sahip olanlara dahi geldi भी मबूस होने की वजह ve onun için kendi adı Krishna dahi kondu Hindular için ve aynı şekilde Müslümanlar için ve bütün dinlerin kavimlerine geldiği için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak, ona naib olarak. Fakat Mesih adı altında fazla baskı yapılmıştır. Çünkü Hz. Mesih Aleyhisselam dahi çok kolaylık talimatını ileri sürmüştür ve öfkeden uzak durmamızı emretmiştir. Mesih Aleyhisselam der ki Allah-u Teala istiyor ki sizin durumunuz değişsin. O sizden bir ölüm ister. Ondan sonra o sizi diriltecek. Siz kendinizde barışa girin. Kardeşlerinizin günahını affedin. Çünkü क्योंकि शरीर वो yaramaz odur ki kardeşinin अपने भाई की kardeşiyle barışmasına yönelmez. O kesilecek. Çünkü o tefrike yaratır. डालता है, Siz bencilliğinizi her bakımdan terk edin. छोड़ दो। Ve kendi aranızdaki öfkeyi bırakın. Ve doğru olduğunuz halde yalancı gibi küçüklük gösterin. बच्चे को झूठे की तरह तजल्लुल करो, Ki affedilesiniz. बख्शे जाओ। Bağışlanasınız. इंसानियत Bencillikten uzak durun ki sizin से तुम बुलाए गए हो। bir kapıdan çağrıldınız, o bir yaş her insan o kapının içinden geçemez. Eğer biz धोखा देते हैं, bu talimata bağlı değil isek नहीं करते। diğer insanları buna çağırmanın anlamı ne? Onun için çok islaha ihtiyacımız vardır. Öyle bir örnek ileri sürmemiz lazım ki यहाँ के सामने पेश करने है, dünya zannetsin समझे ki biz कि हमने kendi hislerimize hakim olduk. काबू पा लिया। İrlanda camisinin açılışı zamanında dahi söyledim. Biz tebliğ yapacağımız zaman insanlar soracaklar. Diğer Müslümanlar hakkında siz diyorsunuz ki onlar Mesih Maud'e inanmadılar. Onun için hidayetten boşturlar. Siz Mesih Maud Aleyhisselam'a inandınız. Siz kendi nefsinizde hangi inkılap yarattınız? Onun için bizim örneklerimiz bizim talimatına göre olmalı. Uyum içinde. Diğer dinlere inananlar मानने वाले ahlak vasıflarından uzak işler yapmadılar hepsi. Düşünmek lazım. Bütün Hristiyanlar yahut bütün Hindular yahut bütün diğer dinlere inananlar yahut inanmayanlar dahi acaba kavga mı yaparlar her zaman? Hayır. नहीं, Onlarda dahi güzel barışı sevenler vardır ve adaletten yana olanlardır. Aramızdan dahi bazı kimseler barışçı ve bazı kimseler kavgacı olurlarsa yahut ahlaktan uzak hareketler yapıyorlarsak o zaman aramızda ve diğerler insanında ne fark vardır? İmtiyaz o zaman olacak ne zaman ki bir talimata bağlı kalarak öfkeden uzak duracağız ve tamamen yok edeceğiz. Yahut en azından o kadar azalmalı ki birisi onu göremesin. नजर ना आए। Ve और जो थोड़े से fesatçı birkaç insan varsa उनसे हम biz onlardan tiksinelim. Kötülüğü yok etmek için
Hazreti Mesih Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sözü vardı Resulullah'ın. Bir kötülüğü görürseniz ve gücünüz varsa el ile onu yok edin. El ile yok edemezseniz dil ile, o kadar gücünüz dahi yoksa o zaman kalbinizde onu kötü görün. Onun için Ahmedi toplumunda dahi kötü hareketler ve kötü ahlak vasıflarını kötü düşünmek ve ona karşı durmak hissi doğmalı. Mani olmak, nasihat etmek ve onu yok etmek hissi olmalı yahut onu kötü görmek hissi doğmalı ve herkes bu hisse olursa o zaman birkaç insan dahi ahlak vasıflarına aykırı davranmazlar. Herkes kendi seviyesini yükseltmeye çalışır. Bir zalimeden yana olmamalıyız. Öyle bir yol benimsemeliyiz ki Allah-u Teala ve onun Resulü onun emrini vermiştir bize. Bu çağda özellikle Hz. Mesih Maud Aleyhisselam söylemiştir bize. Af, kolaylık, musamaha ve sevgiden yana olmalıyız. Eğer bir insanı zulmederek görürsek o zaman diyelim ki mazluma saldırmamıştır. Aksine bize saldırmıştır. Hatta daha fazla Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a saldırmıştır o. Çünkü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam belli bir gaye için gelmişti. Bu zat onu küçük düşürmüştür. Bu zalim. Böyle saldırganlara mani olmak bizim görevimizdir. El ile yapamıyorsak dil ile yapalım. En azından kalbimizde onu kötü görelim. Ve mazlumun zalimden uzak durması için dua edelim. Onun için eğer bizim toplumumuz ahlaktan düşmüş olan şeyleri kötü görürse o zaman bu gibi kötü vasıflar yok olacak. Fakat biz görüyoruz ki bazen zulümlerde anne baba, kız kardeş, erkek kardeş dahi ortak olurlar. Özellikle aile durumlarında. Ve sonra yalnız bu kadar değil. Dostluk adı altında diğer insanlar dahi ona ortak olurlar. Ona nasihat edeceklerine. Onun için toplumun ıslahı için bu zulümlere katılacağımıza mazlumun olan saldırıyı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan saldırı olarak görmeliyiz. Eğer bu böyle olursa o zaman bakın bizim toplumumuz nasıl güzelleşir. Ve bizim bu duruşumuz ve amelimiz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini tamamlayan olacaktır. Dua ediyorum. Yüce Allah bize güç versin. Güzel ahlak vasıflarını gösterelim. Aksine fesada girmeyelim ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini de kötüye çıkarmayalım. Allah-u Teala bizi her çeşit bencillikten uzak tutsun. Amin. Bugün dahi cuma namazından sonra bir hazır cenazeyi kıldıracağım. Asiye Hanım Çodri Abdurrahman merhumun karısı 3 Ekim'de 69 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabları Hazreti Ahmed Yar ve Hazreti Mehtap Bibi Hanım'ın Leveri Valı'nın torunuydu. Namaza bağlı, teheccüdü kaçırmayan, çok zikri ilahi yapan, sadaka veren, çanda veren, mal fedakarlığında bulunan çok salih bir kadındı. 1978 senesinde kocası kötü bir duruşmada yakalandı. Ona tahammül gösterdiler. Musiye idi merhume ve vasiyet yapmakla birlikte kendi caidat hissasını dahi verdi. 5 tane kız ve 2 tane erkek çocuğu bırakmıştır. Bir oğlu murabbidir Pakistan'da ve ikincisi İcazur Rahman. Burada korumalarım arasındadır. Masr Abdülkadir'in şehidin akrabasıydı. Allah-u Teala derecesini yükseltsin, mağfiret eylesin ve evladına dahi onun hayırlarını benimsemelerini nasip etsin.
Ben dışarıya giderek cenaze namazını kıldıracağım. Namazdan sonra siz burada safları düzeltin. Safları yapın. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.